Uleteo sam u njenu sobicu kroz prozor, kad sam shvatio da se muči. Prepala se zatečena s rukom pod haljinom i ostala pred ikonom device da čuči. Budi milostiv prema časnoj sestri, za borbu s tobom nemam moći. Osjetio sam da ne očekuje nasilje, a ipak su joj zasuzile oči. Da ne bi morala da se izjašnjava, nisam ju hteo pitati šta to znači, a nije značilo da morah otići, pa sam počeo da je svlačim. Pokrila je oči šakama i malo raširila prste, skupljajući se u loptu kao da neće, a ja sam se usmerio na sise čvrste, primećujući da se ne buni što ju okrećem. Budi milostiv prema časnoj sestri, na greh me naveo đavo i ja sam pala. Ne boj se, sestro, u ime Boga govorim, greh je što dosad nisi dala. Osjetio sam da je spoznala sreću kad joj je orosilo visoko čelo, a meni nije bilo da se na njoj zadovoljim, već samo da učinim dobro delo. Kad je o vrata njene sobe lupio neko, kao detlić u trulu granu, rafalno kratko, mlada se sestra namah uozbiljila, žalosna što je prekidaju opuštanje slatko. Shvatio sam da je znala koju zove, jer ju poziv nije ni malo prepao, a ja sam po glasu poznao jednu od onih u čiju sam sobu već mnogo puta upao. Poljubio sam još jednom nabrekle usne i pomilovao sestricu po nogama bosim, a onda spretno iskočio iz njene ćelije da u bašti manastira ostatak trave pokosim.